tsev lawm. Tsis tau thaij rau nej saib. Tag kis no sawv ntxov tuaj ces maj maj tshav kub kub ces tsis tau thaij. Ib hnub no ces peb muab vov tag li no lawm. Tag kis no tuaj ces tseem tab tom tuaj ntaus cov nqaj twg nqaj tsuag na, cov no na. Nqaj hu li cas no tab sis mas peb hu nqaj tsuag. Vov tau li no lawm tab sis ntuj yuav los nag. Tsis tas li ntawd kab npwb kuj tas thiab, tawg tawg ces cia li tsis txaus lawm. Nyob li no xwb, ntshai ntshai ntuj los nag lawm. Lam muab khum coj los teeb ua rau huv dig li no xwb, ntshai ntshai nag ces lam teeb xwb. Muaj ib lub tsev pheej suab nyob sab pem no thiab tab sis mas muab cov kab npwb no vov ces muab cov kab npwb no rhuav tas los ces tsis muaj. Tshuav pab mam li tsib daim thiaj txaus lawm, tag kis yog los nkawd mus yuav los thiaj li txaus. Suab sab no. No, lub tsev pem no ces ua li no xwb. Yog los sab noom thiab los. Vov tau zoo li no xwb ces kab npwb kuj tas rau qhov tias muab tshem lawm ces tawg lawm. Vov tau tiav tas li no. Tsis tau luas ruv ces muab tus ntoo no tso rau. Qhov chaw no tuaj nyob rau qhov tim no kuj xyuam yaj kawg thiab na. Zoo ntsuab xiab. Qhov no yog ib lub dawm nyob ib nyuag tuaj ntug zog, sawv daws nyob tim kev xwb ces tsis tau los nyob na. Ces tus yawg laus no nkawd los ces tim kev tid muaj tseem tshuav los ib puas thiab tab sis mas nqi ho kim, ces los yuav ib qho deb zog no, nqi kuj ho tsis kim heev. Yog kab npwb txaus ces peb muab vov tag nrho lawm na, tab sis kab npwb tsis txaus na. No kuj muaj cov qaib cov txwv thiab cov no na, os mus thiab kuj muaj ob tug, muaj peb yam os nkaus na. Ob tug no xyov ua os dab tsi no, os pem pem thiab no cov no na. Muaj cov no os huab no yom, peb hu tab sis muaj ob tug, muaj ib khub os dej tab sis yog pes ua si twg twg. Lawv muaj os coob, peb ho os nkaus thiab. Kuv mam coj peb mus saib nas ntxhw thiab, nkawd kuj npaj tau nas ntxhw thiab. Neb yuav ua qhov rooj los? Qhov rooj tag los? Coj peb nrhiav seb os. Ces nas ntxhw no tus twg? Tas kuv pom nyob tom no. Tsis pom no kuv mam li nrhiav, pom tseem nyob no. Nyob lub pheeb suab no xwb, yog tias ntuj los nag tshia li no ces tsis laib. Cov no yog nas ntxhw na. Nas ntxhw na, qhov no na. Puas kuv yuav yug thiab no. Kom lawv puas tau muaj ib tug nyuam me aiv tawm ua si. Yog tias vam no ces kuv tseem tuaj thov ib khub pes yug. Tsis pom xyov yog nws mus twg los xyov nyob hauv qab plab hauv lawm. No no nyob hauv. Me nyuam nas, nas ntxhw, lawv hu nas ntxhw. Thaum peb tseem nyob Noom Hej nram Pha Kheb no peb yug coob coob thiab. Kuv pom thawj zaug no ha. Kuv yeej xav yug cov no thiab. Kuv mus kho tsheb tod kuv xav yug kab taij kuv pom lawv yug. Noj zoo dua cov no thiab, kab taij noj cov nqaij nplua nplua zog na. Paj tsev yog laus. Ua dej xwb kuv twb haus ob khaub tod. Ua li ntawd xwb. Kuv twb tsis muaj kab ces rau koj thau kuv mus mas yom. Peb nyob rau pem no lawm. Tom cov tshawb ne kuj muaj tsev nyob tom no kuj tsis deb. Los ua lub neej tshiab neej lig ces nyuaj nyuaj li no lawm. Dab tsi los tsis tau muaj, vaj tsev los zoo li no xwb ces thiaj yog hnub puav no thiaj yuav ua tiav ces thiaj mam li nyob tswm ib yam tej laus hais na. Ntuj los los nag ces ntuj ho tu na, tab sis yog pais tsev no ces tus yawg laus ho tsis kam, yawg laus tsis kam, yawg laus tias ntuj los nag los pom chawj, yawg laus yuav ib pas dej pas cawv los rau peb haus, yuav qhov khoom keb los rau peb noj, peb nrog yawg laus nyob ib pliag zog no ces peb nrog yawg laus haus cawv qhov no na. Peb tseem nyob ua ke peb sib tham ib pliag, yog tias yuav pais tsev tab sis yawg laus tsis pub na. Yawg laus tuav rawv tes twb tias tuaj pab pab ib hnub no lawm ces kom nrog yawg laus haus ib pas cawv tso peb mam pais tsev no ces kuj nrog yawg laus nyob na. Ces peb nyob lawm xwb os, tsev yeej ua tsis tau tiav li qhov pas tas na. Ces kab npwb tsis txaus lawm. Tab sis mas tam no ntuj poob nag ua dog dig xwb kuj tsis los loj na, los me me xwb ces peb tseem haus cawv haus npias ua si no na. Haus no ib pliag zog no los ces yuav pais tsev os, twb yuav tsaus ntuj lawm. Tam no ces kuj twb yog 6 moos lawm na, ces twb yog tsaus ntuj txog tes no li lawm, ces peb nyob ib pliag zog no xwb ces ntshe yuav pais tsev na. Los tsom tsom no rau nej sawv daws saib os. Los nyob tsev ces zoo li no xwb na. Me nyuam pais tsav tsheb pais thauj khoom lawm ces kuv twb ho tsis pais lawm ces me nyuam pais lawm. Ces nyob li no na, tseem nyob qha kawm ntawv no ces los nyob li no. Ces me nyuam tshav pais lawm xwb los kuj tsis tso siab vim tias lawv tsis tau muaj pab xu kas dab tsav tsheb loj na. Ces twb yog thauj khoom tsawg tsawg xwb, 20 tuj xwb ces thiaj cia me nyuam pais, ces kuv nyob tsev no. Ces kaj ntug tag kis ces yuav pab tsis tau yawg laus tuaj xov tsev no lawm thiab ces kuv twb ho yuav pais kawm ntawv thiab no na. Nyob ib pliag zog seb tas li cas, yeej xav tias yuav pais tsev xwb no tab sis mas cia seb yawg laus puas pub pais.